IGenesis isahluko sama-37. Ke kaloku uYakobi wahlala ezweni lokuphambukela kukayise, ezweni lakwaKanan. Yiyo le ke inzala kaYakobi. UYosefu, engoweminyaka ili-17 ezelwe, wayesalusa impahla emfutshane ndawonye nabakhuluwa bakhe, yena ke engumfana wayenoonyana bakaBhiliha noonyana bakaZilipha, abafazi bakayise. UYosefu wazisa udaba lwabo olubi kuyise. USirayeli wayemthanda uYosefu ngaphezu kwabo bonke oonyana bakhe, ngokuba ebengunyana wokwaluphala kwakhe, yena wayemenzela ke ingubo ende enemikhono. Yena wamenzela ke ingubo ende enemikhono. Abakhuluwa bakhe babona ukuba uyise umthanda ngaphezu kwabo bonke, bamthiya, ababa nakuthetha naye bexolile. UYosefu waphupha iphupha, wabaxelela abakhuluwa bakhe, kwaba kukhona bamthiyayo. Wathi kubo, Khanilive eli iphupha ndiliphuphileyo. Uyabonani, besibopha izithungu entsimini phakathi, saza isithungu sam sesuka sema, zaza izithungu zenu zasingqonga, zaqubuda kwisithungu sam. Abakhuluwa bakhe bathi kuye, Yinene na ukuba uya kuba ngukumkani phezu kwethu? Yinene na ukuba uya kusilawula? Kwaba kukhona bamthiyayo ngenxa yamaphupha akhe nangenxa yamazwi akhe. Wabuya waphupha elinye iphupha, walixela kubakhuluwa bakhe. Wathi, Yabonani, ndibuye ndaphupha, ndiphuphe ilanga nenyanga neenkwenkwezi ezili-11 ziqubuda kum. Wakuxela kuyise nakubakhuluwa bakhe. Uyise wamkhalimela wathi kuye, Liphupha lini na eli uliphuphileyo? Mna nonyoko nabakhuluwa bakho soza size kuqubuda kuwe na emhlabeni? Abakhuluwa bakhe bammonela ke, yena uyise waligcina eli lizwi. Ke kaloku abakhuluwa bakhe baya kwalusa impahla emfutshane kayise kwaShekem. USirayeli wathi kuYosefu, Abakhuluwa bakho abalusi eShekem na? Yiza, ndikuthume kubo. Wathi yena kuye, Ndilapha. Wathi kuye, Khawuye kukhangela ukuphila kwabakhuluwa bakho nokuphila kwempahla emfutshane, ubuye uze kundixelela. Wamthuma ke emsusa entilini yaseHebron, waya eShekem. Wafunyanwa ngumfo ebhadula endle. Umfo lowo wambuza wathi, Ufuna ntoni na? Wathi, Ndifuna abakhuluwa bam, khawundixelele apho balusa khona. Wathi umfo, Bandulukile apha, kuba khe ndeva besithi, Masiye eDotan. UYosefu wabalandela abakhuluwa bakhe, wabafumana eDotan. Bambona ke esekude engekasondeli kubo, benza iyelenqe lokumbulala. Bathetha omnye komnye besithi, Nanku lo mphuphi esiza. Yizani ke ngoko simbulale, simphose komnye wemihadi, sithi udliwe lirhamncwa, size simbone ukuba amaphupha akhe oba yintoni na. Weva uRubhen, wamhlangula esandleni sabo, wathi, Masingambulali afe. Wathi uRubhen kubo, Musani ukuphalaza igazi, mphoseni kulo mhadi usentlango, musani ukumsa sandla. Watsho ukuze amhlangule esandleni sabo, ambuyisele kuyise. Kwathi akufika uYosefu kubakhuluwa bakhe, bamhluba uYosefu ingubo yakhe, ingubo ende enemikhono ayebenayo, bamthabatha bamphosa emhadini, umhadi lowo ube uze, kungekho manzi kuwo. Bahlala phantsi badla isonka, baphakamisa amehlo abo, bakhangela, nango umkhoko wamaIshmayeli uvela eGiliyadi, uneenkamela zithwele intlaka emhlophe namafutha aqholiweyo nentlaka emnandi, besihla nazo besiya eYiputa. UYuda wathi kubazalwana bakhe, Yinzuzo-ni na ukuba simbulale umninawa wethu sifihle igazi lakhe? Yizani sithengise ngaye kumaIshmayeli, isandla sethu masingabi phezu kwakhe, ngokuba ngumzalwane wethu, yinyama yethu. Bamphulaphula abazalwana bakhe. Adlula amaMidiyan lawo angabarhwebi, bamrhola bamkhupha uYosefu emhadini. Bathengisa ngoYosefu kumaIshmayeli ngeesilivere ezimashumi mabini, amsa uYosefu eYiputa. Wabuyela uRubhen ehadini. Yini, uYosefu akakho emhadini, Azula iingubo zakhe. Wabuyela kubaninawa bakhe, wathi, Umfana akekho, mna ke ndosuka ndiye ngaphi na? Bayithabatha ingubo kaYosefu, baxhela inkunzi yebhokhwe exhonti, bayithi xu ingubo egazini. Bayithumela ingubo ende enemikhono ekhaya, bayisa kuyise, bathi, Siyichole, khawufanise ukuba yingubo yonyana wakho asiyiyo sini na? Wayifanisa wathi, Yingubo yonyana wam, udliwe lirhamncwa, inene uqwengiwe uYosefu. UYakobi wazikrazula iingubo zakhe, wabeka ezirhwexayo esinqeni sakhe, wamenzela isijwili unyana wakhe imihla emininzi. Besuka bonke oonyana bakhe nazo zonke iintombi zakhe beza kumthuthuzela. Akavuma kuthuthuzelwa, wathi, Ndiya kuhla ndiye kunyana wam kwelabafileyo ndisenza isijwili. Uyise wamlilela ke. AmaMidiyani aye athengisa ngaye eYiputa kuPotifare, umbusi wakwaFaro, umthetheli wabasiki. Ilapho 37.